Hola, ¿cómo va usted? ¿Cómo va crianza? Soy Iván. Yo soy Moral do Nascimento, papá de cuenta cuento. Hoy les vengo a contar un cuento de la tortuga y la flauta brasileña. ¿Lo quieren escuchar? También bailo. También bailo. Había una vez una tortuga de cuello largo que se encontraba en la selva, con una pequeña flauta de madera que le había regalado su papá tortuga. Una vez empezó a soplar ella y escuchó los sonidos que saltaban y quedó tan maravillada con el sonido de la flauta que aprendió a tocar los instrumentos. Fueron muchos años de entrenamiento. Y que tocaba, y todos los animales de la selva estaban muy contentos con esa música de la tortuga. Pero un día apareció en la selva un cazador y vio a esa tortuga y dijo: "Oh, oh, oh, hoy mis hijos comerán sopa de tortuga". Y se la llevó a su casa y se la dejó a los niños dentro de la jaula. Le dijo: "Niños, ustedes cuidarán la tortuga para que no se vaya". Y la tortuga encerrada en la jaula empezó a mirar: "¿Qué hago? ¿Qué hago?". Y sacó de su caparazón la flauta y empezó a tocar y los niños quedaron maravillados. Pero en un momento dijo: "¿Qué más hago para que estos niños me abran la jaula?". Y dijo: "Yo puedo bailar". Y los niños dijeron: "Sí, en serio, sí, yo bailaré". La tortuga tocó la flauta y empezó a bailar y los niños maravillados nuevamente. Dijo: "Niños, yo iré a estirar las piernas porque se me han adormecido tanto bailar. Déjenme en el jardín un poquito". Y la tortuga salió al jardín y arrancó a la selva donde sus amigos. Así que así ella pudo escaparse. Les tocó la flauta a los niños y les bailó, pero también arrancó. Y los niños quedaron asombrados porque se había ido. Y la tortuga quedó en la selva con sus amigos tocando música. A veces por ahí se le escucha tocar, pero pudo salvarse de una cazuela y seguir tocando la flauta. Colorín colorado, se despide Moral do Nascimento. Adiós, Zoe, adiós, Gael. Aquí me voy bailando.